Emang jemur sepatu di atas papan. Punyanya Pak Abang, punyanya di Cilampe. Siapa tuh di depan? Ini bang rombongan besan baru pada sampai. Oh, gua kata jadi gedor apaan di luar? Petasan. Emang rumah Kiloman rumah Belanda, Bang. Pakai kawat ini dari besi. Ayo ikut abang dari mana mau mana, Bang? Belum masuk sini kudu permisi. Jadi gue udah permisi. Iya, Bang. Kedatangan ayat kurang berkenan. Betul. Saya ucapin dulu bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. TV, Bang. TV. Itu di TV gua, Bang. Eh bang, makan sekutem di pasar Jumat. Jadi ya, ayah datang serombongan dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Oh, jadi abang rame-rame pengen diterima sama juragan saya, Bang. Iya bang. Emang makan ketupat, Bang, di tengah hari. Jangan lupa semur tahunya. Kalau abang udah datang kemari, yang ingin tahu maksud dan tujuannya. Gua udah masuk nih dari depan. Lu masih nanyain. Tapi kita belum tahu abang mau ngapain di sini. Jadi belum tahu. Kasih tahu dulu. Jangan. Kepo, kepo. Aduh, udah meninggal. Kepo Deji. Kita kasih tahu nih. Eh bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, ada matahari. Kalau bukannya acara ada di dalam, kagak bakalan aye sore-sore sama juragan aye datang kemari. Oh, lantaran juragan gua. Lah iya, Kemari datang mau ngapain kalau bukan kita mau makan? Di sono gua kehabisan BC. Oh gitu. Makanya gua kesini. Kamu udah tutup pas nyampe. Iya. Eh bang, kagak salah bang di lemari bang. Tapi sayang daerah kuncinya. Kagak salah bang datang kemari bang. Emang kemari udah aku ditungguinnya. Oh, udah ditungguin. Iya. Ya udah bang, gua mau masuk. Oh bang, tusuk bukan sembarang tusuk bang. Terus? Gua kelapa banyak seratnya. Masuk bukan sembarang masuk bang. Beli dulu mau gua punya persyaratannya. Lo kita kalau kagak memenuhi persyaratannya pulang lagi. Orang udah dinas ya. Iya. Lah orang pulang jadi ke sini rumahnya. Kagak gampang bang bertamu ke sini bang. Lah kan sama-sama tetangga. Tahu juga. Kita Jadi- cuma main doang. Oh, sudah main doang. Udah, ntar lu main, pokoknya gua kepolin, katanya begitu. Sama duit. Bukan dikepolin doang. Oh, Bang, bang, bang. Kalau aku ketinggalan. Ini kita mah mau bohong ke tempat kita. Emang apa? Tangkap polisi. Jadi ada syaratnya bang? Iya. Emang gua kelapa banyak seratnya bang? Hah? Apa bang persyaratannya? Emang udah uping dari Tangerang bang, kedipin mata jadi menantu. Pasang kuping pada biar terang bang, ada tiga gua aja bang, satu persatu. Waduh. Yang mana nih? Pas kayak gini merah semua, tunjuk-tunjukkan aja. Masalahnya mau main muka gua tunjukkan ke gua. Jadi jagoan semua. Iya. Kesembarangan kemarin bang, batu tebal dari air sama dia. Gua batu. Kan batu es bego. Tahu orang begini bang. Jadi kudu rubin balap itu. Iya. Emang anu golok di Cibatu 7 hari 7 malam biar gue yang kuasain. Jangankan nih hari no, lu punya palang pintu, palang kereta insya Allah gue patah-patahin. Sakti juga bang. Eh bang, jangan cari jagoan gua. Nah, lu jagoan lu pakai peci merah. Gua tenteng berat amat. Itu Lu udah makan. Nah, pantesan berat tuh. Eh bang, jagoan gua turun dari si Jampang. Oh, jadi si Jampang. Kan cuma turunnya doang. Oh, turunnya doang. Eh, cicitnya. Oh, cicitnya. Udah, jangan tengok-tengok mulu. Ini baju lu demleng. Gua pengennya kuat semua. Eh bang, nih bang turunin si Jampang. Terus? Si Jampang jago Betawi bang, turun kulis kumis pelintang beli tali bang. Dia ada air mau beli, abang jual, ayo beli. Bayarin bang. Kita nggak bawa duit. Tadi bayar kopi 25.000. Pakai diomong lu. Belum dibayar bang, jadi kopi. Dari mana jagoan lu? Si Jampang. Jagoan gua dari itu. Mana itu? Lah ini main hadro, main apa kan dia jagoan. Si Pitung jago dahulu bang. Kumis melintang dadanya Oh, berbulu. dadanya berbulu. Nggak ada. Nggak ada, paling ada ke bawah dikit. Kalau emang nih hari mesti ngadu bang, buka jalan dah, jangan ngomong mulu. Udah tau, mending lu tolongin gua. Lu tunjukin lu punya kemaluan. Lah jangan. Nah, orang itu tuh paling gua kecil. Udah, napas lu takut ngapa-ngapain. Ayo. Mau diilingin. Pakai tangan lu maksudnya. Majuan. Amat. Babanya udah aku mau teng-teng-teng. Ini itu babanya. Ayo tong. Ngap amat. Iya, ayo. Emang kucing kurus makan nasi. Oh. Emang lu lihat gua punya jurus asli Betawi. Oh. Ayo pada pegangan. Oh. Dekor doang 8.000. Kalau 8.000 sini gua pegangin sampai tangan lu keringetan. Tangan. Emang gampang keringetan kalau megang lu ya? Masa? Iya. Lagi. Enggak begitu doang 8.000. Itu awalnya dia itu. Mau lawan dia? Pantun enggak? Enggak apa? Kalau punya pantun bang! Ada palu! Ada palu. Dekat lilin! Dekat lilin. Ada kancil! Ada kancil. Mabuk! Lagi mabuk. Bang! Bang! Lu kenalin! Lu kenalin. Gua! Gue. Dari kecil! Dari Gua kecil. kena tembok! Babanya yang mana? Babanya yang mana? Tahu nih bang! Dari kampung babanya nggak ada! Udah, pokoknya itu Cikampek manjur! Kalau nggak rubuh, bengek! Ada lu! Gua takut toko moroan. Kan dia anak baik, gumo! Ini jagoan lu? Iya! Musiknya, ya ses! Cukup. Masa 15.000 cukup? 15.000 cukup? Woi, Saya cukup saran aja lagi. Oh, lagi. Bang, baru goceng! Juragan gua dongeng tangan. Udah tenang, juragan gua lagi ngerokok. Duit. Bukan aku yang ngincer. Mana? Mana? Tinggal pilih lu yang mana. Itu iya pasang petasan juga nggak juga. Nggak apa-apa, petasannya agak pendek kan tadi. Oh, iya gitu. Kalau mau tahu dalam Merawa, tahu yang namanya Kalismana. Kalau mau tahu yang namanya Jawara juga sedikit bukan permainan. Waduh, Jawara. Gua tahu tadi ngeluarin jurus, ngeluarin kocak kan? Enggak juga sih. Masa iya? Punya merah. Oh, merah. Aduh, juragan gua mau duit keceng. Juragan gua ada yang Apa? Oh, ntar belakangan. Ntar. Gua mau yang minum. Bukan gua saweran. Dia bang ini. Bagaimana bang lagi? Nah, jago lu keluar satu, jago gua keluar satu. Lagi ini. Ini dia lagi. Lawan yang mana? Ini. Jangan itu mah juragan. Kan dibayar lu. Ntar dia lagi berbisik, Pak pukul yang mana kata dia. Ini pukul tangan ini aja, Bung. Biar melorot. Ini asal gua ondel-ondel. Gandong tadi. Kayak gini dong. Dia napas sama kau ya. Ngapa? Bang, baju hitam, celana hitam, ayo kita berantem. Kan kerek juga lu, Bang. Sini gua pegangin tangan lu. Gua rasa mah baju bawahnya dipakai sama dia. Goblok, agak imam, jangan pakai kaki. Tapi kalau kalah nyemotin saweran aja lu. Tadi nggak mau. Gua baru ini ngeliat pakai ngepet dan di itu di atas perut. Aku bulu hatinya turun. Goceng. Udah bang, dua kali ngumpet ngapa amat ini anak. Oh, Bang. Bagaimana, Bang? Bagaimana apanya? Juragan saya sama rombongan udah boleh masuk belum? Masuk kemana? Ke dalam. Lah iya, bentar dulu, udah main masuk-masuk aja ke dalam. Lah bagaimana? Di sini banyak jagonya, lu tahu? Jagonya yang mana? Lah gua jago. Keluarin jagonya. Gua jago. Jagonya yang mana? Gua jago. Lu jago? Gua jago. Kebetulan di rumah gua ada biang belum nelor. Ayam jago dia. Emang gua ayam, lu kalau ngomong sembarangan. Oh iya, lu Pukul dia. Lah jago main pukul, main silat, unjuk kebolehan. Kalau lu takut gua pulang lagi rombongan lu. Sembarangan banget. Lah gua? Lu kagak kenal gua. Siapa lu? Lu kagak tahu gua. Siapa? Lu kenalin. Siapa? Jawara yang umur 2 bulan udah naik haji. Korek dong lu bang. Korek. Keluarga bedek. Alilitar. Oh, Alilitar. Ngomong keluarganya. Iya. Lah, sembarangan banget lu. Keluarga dari mana lu? Lah, lu kagak tahu gua. Lu siapa? Lu asal tahu. Mengapa? Macan cium tangan sama gua. Oh, Kaki lu. Kakinya satu apa? Oh kagak. Nomor satu titik. Dari gua lama-lama yang itu. Jagoan dari laki kakinya kusta. Kagak ada jarinya semua. Emang apa begitu? Emang bukan gocapan 1000-an. Salah injak. Itu ayo bagaimana? Ada ini. Oh bicara lu jadinya main jauh-jauh datang kemari bicara main sakti-saktian. Asal lu tahu aja. Kalau gua udah melangkah dari rumah amanya bapak gua, kalau belum berantem sama orang belum boleh pulang. Wah, lu jago juga. Jagoan. Gua belum dibayar sama Gigi. Sembarangan banget lu. Lah yang tadi pagi doang baru dibayar. Nah, ini yang hajatan pembina kita. Oh. Nah, ini saudara gua. Jadi gratis. Ini saya nonton. Anak saya main marah. Ini kalau acara bocah. Lah kurang listrik udah bunyi tati tati. Bukan begitu dong permasalahan gua, rumah gua di Pamulang. Lu telepon, lu langsung aja ke Tokem. Gua datang kemari. Ini acara saudara lu. Berarti kalau begini namanya kita salaman. Gua pulang naik apa dong? Pegang. Mana? Ye maunya. Gila bocah nantangin. Ini acara apa sih? Ya udah pasti acara ini namanya orang hajatan. Orang kawinan? Ya orang kawinan. Salah manggil hiburan. Yang salah manggil hiburan siapa gua tanya? Pak Haji bagaimana sih? Kok Bang Haji lu salahin? Salah manggil hiburan. Yang salah manggil hiburan siapa? Masa orang kawinan pakai badut? Kagak ada badut sini. Terusin aja. Lah yang tak dulu. Ini kan acara hajatan, kan ada Doraemon yang ngomong. Lah ini kantong ajaib. Bukan, bukan tinggal. Bukan plastik. Apa? Lu Doraemon jahat ya? Mentang-mentang baju itu Doraemon jahat. Barangan lu. Nih, lu kenal gak juragan gua? Siapa? Ini terkenal di mana-mana. Wow. Di mana tongkrongan ada dia. Wow. Catur. Berarti juragan lu jalannya ngael. Ngael, kuda. Nah iya. Kalau ngomong sembarangan. Juragan gua kan udah satu partai sama gua. Oh, satu partai sama lu. Partai Pongah. Opong di tengah. Opong di tengah. Ya apa aja ya. Transfer aja Pak Haji, transfer. Ya lagi juragan sama jagoan udah kayak kontrakan celduk jarang semua. Woi, jadi bayar lu. Kalau ngomong sembarangan. Udah pulang dah. Pulang apa Bang? Udah liatin aja sama dia udah 4,5. 4,5. 4,5 dari mana lu? Lu pikirin gua don, gua jauhan gua dari Pamulang ke Pamulang. Kenapa lagi? Saudara gua. Ya gua juga tahu saudara lu. Man, pegang man. Itu siapa Bang? Anak gua. Lah, kalau begini urusannya rugi dong. Lah lu cepet ke sana kasih anak lu, gua kasih siapa? Tadi mah bawa anak lu, Bang. Dulu, angkatin kaki tuh. Apa sih? Kaki lu kayak dolphin. Buset, lu masih ngeledek aja. Lu lagi bunting ya? Mana lagi bunting? Kaki lu pada bengkak. Kaki lu bengkak. Lu jalan dari tadi gua lu bohongin. Sampai sini suruh jam 11 mana habis apaan, Don? Brengsek banget lu. Jam berapa kumpul? Jam 11 main. Nah ini jam berapa? Udah 2 kali aja. Buset. Ya, jangan girang lu. Gua marah. Girang aja. Oh, lu marah. Lu baru lihat gajah marah. Gajah marah. Ayo kasih kokok. Kuda-kuda. Udah zaman modern. Oh gitu. Zaman modern dari mana? Burung pukul lu siapa? Kebo-kebo monyong. Gimana juga kuda-kuda dari dulu tolol. Ya, nyanyi. Dari lu lawan bini gua lu. Ya kagak gua bilangin lu orang Betawi yang kebangetan bego lu. Kuda kakinya berapa? Kuda kakinya emang jelas 4. Ya kebo berapa? 1, 2, 3, 4. Ya udah sama aja kebo. Emosi nih orang nih. Gua tungguin kelakuannya. Sebenarnya mau kemana sih Don? Gua lagi nyari sampai tahu ada yang lempar lagi. Kagak ada no, Bang Haji lagi garuk-garuk. Ayolah, lu jangan marah-marah mulu, saudaranya banyak. Bikin kesel. Minggir, Bang. Dari tahun jebot musiknya begini mulu. Apa? Ganti. Ganti apaan? Stay tune. Ani lagi lu bilang TikTok nih. Gua lagi nih main TikTok mulu, Bo. Bang, kenapa saya? Orang sini bikin gila TikTok. Nah, ini saweran gua udah 200. Kamu baru bocah, Don. Ayo. Kayak sapu Bali lu. Kebalik nih megang kebalik. Mana hijau nih kain. Pakai putih kalau ngomong barang. Bangun! Abang yang dibangunin? Lu bangun! Ini lu injek tolong! Palanya udah keluar! Palanya udah keluar! Oh, apa ini kalah? Lu kalah! Lu ada kalah doang! Gua dikasih gocap! Sama siapa? Bagaimana, Bang? Jago lu udah kalah! Tadi man. Jatuh gua bukan tolongin. Lu gede doang. Gede doang emang gua belum makan, Soek. Makan dia. Lu udah. Lawan ini sama-sama gede nih. Nyari penentuan kalau gua sampai kalah terpaksa gua pulang. Lalu lu. Lu mau gua tampaknya sama sih. Oh, gua dari tadi celingak-celinguk. Jago gua yang mana? Akhirnya gua bedain bajunya. Kalau baju hitam sama. Bang Sean jangan lama-lama. Ya. Pagi-pagi ke Bagan Lele, sambil nenteng nasi urap. Ya. Pulang kita tegang mau hancur acara juragan saya. Terpaksa dicenteng yang bertanggung jawab. Ayo gua lari, gua lepek, gua ambil kerak di gua aja petang-petang. Jangan lama-lama nyari lo. Bang, Hah? beli kembang jangan yang busuk. Iya. Taruh bakpil yang kotor. Iya. Kalau emang lu tetap mau masuk, terpaksa tuh bapak gua tembak dor. Kayak tuku kecil itu. Ah, salah, keluarin. Botolnya jangan tembak lagi lo botol. Woi, hormat Bang. Gua aja ngeri-ngeri sedap. Ya makanya. Lu main tembak-tembak kayak. Abang saya mulai salah lagi gua. Iya. Duit 3 pasang dah 2 pukul tong-tong kayak itu. Cakep. Nyari 2 jok kemarin kita tonton rame-rame. Pukul dong. Orang tuh bisa kata. Baksa gitu. Baksa nggak? Ngapain? Gua. Sama mukanya. Bagaimana bang? Lah jago gua menang semua. Aku menang. Udah gerah dia. Mana dia? Ntar dulu bang, namanya Betawi, gak cuma bisa pukul, ya? Gue punya ngaji juga. Oh, mana tukangnya? Ya Sayyidi ya Rasulullah, ya man lahu Gue merasa menganak gue begini nggak dikasih. Pernah bang, itu dari situ. Aduh, gue siapin lagi. Harus siapin lagi. Sekatu.